YouTube, ¿cómo están? Hoy les traigo un nuevo video con mi amiga Victoria del canal Vicky Pop. Bueno, lo que vamos a hacer hoy es, como dice en la foto, tag de la mejor amiga. Chicle. Esta consiste en hacernos unas preguntas y responder las preguntas. O sea, ejemplo. Bueno, el ejemplo que yo. Bueno, a lo mejor, comida favorita. La Guille, tiene que contestar cuál es mi comida favorita y yo la de esa. Así que comenzamos. Empezamos. Bueno, empiezo yo. ¿No habíamos empezado antes? ¿Empezamos antes o no? No empezamos, dale, empezamos. Bueno, la primera pregunta, esperen que me fijo de papelito. Bueno, ¿y qué es la primera? No sabemos, nos perdimos entonces. Bueno, no importa si esta no es la primera. Perdón, ya le dijimos, perdón. Bueno, busca tu nombre que tú ibas a buscar. Color favorito. Color favorito. Color favorito. ¿Verde agua? Y el tuyo verde de los dos estilos. El bajo oscuro. Los dos tonos, claro. Seguimos. La segunda pregunta. ¿Comida favorita? La tuya ni idea. Yo la tuya tampoco ni idea. Ni idea. Bueno, eso no se llama. No importa. No sé, pero bueno, no la sabemos. Eso es lo malo. Bueno, vamos con la tercera pregunta. Bueno, ahora la tercera pregunta. No, sí, la tercera. Animal favorito, entre esos gatos. No. No, perdón. Ya está, no podés ahora, no podés ahora. Era el león. Bueno, pero era el gato y el león. Sí, pero primero va el león, así que... pero dale, ahora el gato. El tuyo... Siempre dice el gato igual. Bueno, nunca dijo el león. Sí, porque amarilla te dije el león. Bueno, no sé. Dale, el tuyo puede ser el perro. ¿Sí? ¿Otro más? ¿O está bien con eso? No, eso. O el... Bueno, entonces, ¿está bien? Sí. Bueno, la que sigue es materia favorita. Vamos a seguir. Materia favorita. Tu materia favorita es... Estoy entre dos. Una tenés que decir. Tira, no me las digas. A ver... Matemáticas. No, querida. ¿Naturales? A la mierda. Lengua. ¿En serio te gusta lengua? Sí, porque tengo que leer cuentos y eso me gusta. Uy, es lo más horrible que puede existir en el mundo mundial. ¿Y la tuya? Matemática. La tuya es matemática, ¿no? Sí, lo vivo diciendo en la escuela. Bueno, porque siempre... Puedo decir. Porque siempre cuando estudiamos en otra materia, bueno, nada. Bueno, siempre me quejo de esas materias. Bueno. Seguimos, elegí vos otra. A ver, espera que me fijo en el papel. Bueno, ahora me toca preguntar a mí. No. ¿Cómo se dice? Cantante masculino favorito. Cantante masculino favorito. El tuyo es... Ya sé, es... ¿Cómo se llama este? Gustavo Cerati. Bien. Yes. Y el tuyo es...
Bien. Muy bien. Bueno chicos, este fue el video. Espero que les haya gustado. No se olviden dar like y suscribirse a mi canal. Les voy a dejar el link de su canal en la descripción para que lo vayan a visitar. Y por supuesto no se olviden de suscribirse a su canal y darle like a sus videos. Hasta la próxima. ¡Chao!